bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran placer tin hunto cu nos e presidente di Arubox, nos referiendo na señor Nigel Nett, cu kende nos ta bay conversa riba un decision cu Comite Olimpico Internacional a tuma regard, regard, tocante di IBA, International Boxing Association. Laga nos bai un time out kortico asina ki ora nos bin bek, nos ta kombersando ku Nigel Nett. Presidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Nigel Nett, presidente di Arubox. Nigel, bon tardi. Bon tardi na bo radio red oyentenan tambe televidentenan tambe. Hermano, nos a haya akinan un Un escrito, The IOC Executive Board recommends to IOC session to withdraw recognition of the International Boxing Association. Dus scrap nomber di IBA. Kiko esei ta nifica pa nos? Sí. Awor ki Claret bo tin dus un organisacion nobo cu a worde funda cu yama World Boxing, ya. Caminda cu bo tin un Hulandes, Boris, na cabes di dje. Esaki a bin dor di despues di tur e problemanan ku tabatin entre IOC i IBA. E ta e ta mas ku e president di IBA. Nos sa ku bo IBA ta hasiendo sierto trabounan hopi bon, pero otro trabounan no na satisfakshon di IOC i esaki a bira un problematika grandi te ku el a yega na kaminda ku awoki e bor di IOC ta pidi pa skrap nan. Kiko ta nifiká pa nos bokseo lokalmente? Nos ta liga, nos por bai Weganan Olímpiko? Sí, nos ta na nos ta na un crossroad awoki como tur pais, right? Paso nos ta automaticamente bo tabata miembro di IBA, dus awoki nos tin cu reuni cu tur e asociacionnan pa informa e miembronan pa e miembronan yega na un decision di kico nan ta haci. Obviamente mi lo recomenda mi miembronan pa keda cu IOC den e caso aki, aunke tabata tin manera di tabata tin par di bon development cu a tuma lugar den AIBA. Bo sa cu boxeo diripente ta den e di tres mihor sport paga den deporte amateur. Bo tin bo sa tur e cambionan cu nan a haci pa stop cu corupcion. Bou di e referee, e judgesnan i e atletanan mes tambe dor di usa un sistema ku yama voice analytics. Aki nan ta kuminsá, nan tabata saka afó pasobra ken tabatin intenshonnan korumptivo. FIFA tambe ta usando e sistema aki awendia, dus e ta un tremendo sistema. Pero. Tin riba governance, por ehempel, nan no a cumpli manera cu nan mester a cumpli segun IOC. Un di e foutnan grandi cu mi ta un Kremlin a haci ta ora nos congreso na Armenia, anto e congreso a worde yama tin eleccion pasobra cu hues a dicta sentencia, ya, caminda Umar perde e caso ey, dus hues a dicta sentencia cu e eleccionnan na Istanbul tur no tabata valido, dus eleccion mester tuma lugar, ya. Dus e tabata un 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 mandato legal ya a cumpli cune, ok. Anto na Armenia Tòg e sala a bin ku moshon dilanti pa tòg rekonosé loke pasa na Armenia ta akseptá loke sala ta akseptá. Dus masha arogante mes si bo puntra ami pasobra ku ya e nos ta un Un desishon di korte kaba. Dus ami lo bisa djis bo sa trese tur kos un votashon, ya. Anto ban wak bo sa si si bo ta asina sigur bo ta bo ta karga bo sa bo tin e e votonan na bo favor hasiendo un votashon anto bo sa hasi e manera ke mester ta. Pero no, Kremlin a bolbe eskohe pa bai ku sala i bo sa no tene e votashon. I esaki obviamente a bira un un problema masha grandi cual a yega na e punto aki. E ta zona manera un guera di belanghebbenden. E ta e cosa Claret e cos ki tin e ta bay e ta bay testa mas di decision ei. Un dje problemanan grandi cu Aiba tin ta cu Aiba tin awoki gas como su sponsor principal. Ya. Ok, si si Claret sa e historia di Gazprom, Gazprom tabata un dje sponsornan di mas grandi di FIFA pa añas caba. Te cu aña 2022 ainda nan tabata sponsor FIFA, esta Gazprom. Ya. Claret sa Gazprom ta e compania estatal di Rusia cu ta bende gas na casi full Europa. Y nan ta riba e lista mericano di companianan cu eigenlijk no mag haci negoshi cune, pero ainda nan ta dunando gas na mayoria di Europa. Ya, nan so nan bay. Dus Gazprom, si Claret por corda, algun aña, dos aña y pico pasa, ora cu mi a bira president, un di e problema grandinan tabata cu Aiba tabata tin un debe di binti miyon dollar. Gazprom a drenta como como dus patrocinador, el a paga full e debe, ya. Y bo sa e e ta duna Aiba e ta duna Aiba un adicional 30 miyon pa nan por hinca den boxeo etcetera. Dus eigenlijk pa nos Mi tin ku bisa, bo sa p'e mundo boxístiko, mi tin ku bisa ku Gazprom, ya, el a funshoná bon, no? Den e sentido ei. Pero mi ta komprendé tambe polítika su tras, ku e ta un kompania estatal ruso i bo sa esei ta trese tur e problemanan kuné dor di, entre otro, guera na Ukraina kesenan. Oké. Kon ku bai bin Claret, bisando esei, Ya, i sin ku mi no ta buskando guera ku niun hende, mi ta djis dunando e e echonan manera ku nan ta. Ya, dus IOC a disidí tambe, IOC a disidí tambe, ya, ku Rusia lo bai partisipá na e Weganan Olímpiko Francia binti 24. Nan no ta bai pas partisipá bou di bandera ruso, pero e atletanan rusiano ta partisipá. Ok. Laga nos laga te un rato asina, Nigel. Laga nos laga te un rato asina ki Nigel. Laga nos even time out kortiko asina ki nos bin back. Nos tin mas ku Nigel net ku tin basta bon notisia, basta hot riba e mundo di boxeo den momentonan aki. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Prepara, prepara. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Nigel Nett. Nigel, regardless tur e situashon ku nos ta pasando den ora kinan internacionalmente, unda ku praktikamente IOC ta eliminando boxeo for di su agendario, pero e tin ku e tin ku atene su mes na diferente kos i Aruba si ta preparando su atletanan. Aruba ta Aruba ta bon, Aruba ta keda bai den preparashon, mi tin ku bisa ku nos no a disfruta e ultimo añanan aki di un un bon support di nos COA, dus nos LOC, pero como e sport di boxeo, mi bisa bon cla, ya, como e sport di boxeo, ok, COA tin su maneho y a base di nan maneho boxeo no a fit aden pa haña e support cu nos ta kere ta necesario pa hiba boxeo dilanti. Pero atrobe, esey ta osea un cuestion entre mi ta kere Arubox cu COA y tin otro deportenan cu tambe ta den e posicion aki. Pero dus fuera di esey si nos nos ta sigui prepara, nos no a stop. Wak, tin otro, tin algo ki nan mi ta kere ku e ta esensial i si konosiendo bo lo bo hasi kaba. Arubox tin un plan strategiko pa boxeo? Arubox tin un plan strategiko. Parti dje plan plan strategiko ta ta pa hasi uso di Palm Sports i Solidarity, pero e esaki a wòrdu nengá. Dus awoki nos ta bezig ta wak riba nos mes kiko por hasi ke koni. Nos tin un idea awoki na ougùstus nos ta suppose di, osea mi no kier a papia over di dje ainda, pero nos ta bai anunsi'é na su tempu i wak si bo sa si e idea aki por funshoná pa nos. Wak, nos tin algun bo por menshoná algun prospekto ku nos tin na e momentonan aki den nos mundo di bokseo pa Aruba? Bo sa, Claret, mi no kier a eigenlijk menshoná nòmber pa laga otro nòmber afó, pero nos tin sigur awoki Sí, nos tin awoki sigur cuater bringadó cu ta bosa ta cla nan nan por bringa internacional unda cu ta, unda cu ta. Muchanan ta echt bon prepara. Wak, con ta bayendo cu e deporte di boxeo awor akinan? Con e situacion financiero di boso ta? E situacion financiero ta hopi malo. Dus pa boxeo e situacion financiero ta hopi malo. Nos tin awoki dus nos tin problema pa tur kos pasobra ku tur kos ta depende dus pa tur kos mester plaka. Nos a haña sierto ayudo for di Minister di Deporte den e kaso aki pa hasi sierto kos, nos a buska sierto materialnan, uniform, etcetera, etcetera. Par di kos pasá ku ta nesesario i ku ta kosta plaka. Dus bo sa pa kual esei bo ta rekadá, bo sa nos ta hopi, nos ta agradesí Minister sigur i Nos ta spera ku bayendo dilanti ya nos por drecha e situashon pasobra awor e ta e situashon ta asina fasioso ku nos tin asta hard pa organisá evenementonan i bo sa esei ta un kos ku eigenlijk nunka bo no tin ku stòp bo sa bo tin ku hasi bo Danki hermano, hermano mi kier agradeci bo di kurason. Televidente, wow, Mi ke sa ke poko dia ta tur e organisashonnan deportivo di Parabán di kaminda ku nan busje pa nan haña tiki sèn pa nan por a lo menos pone nan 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 federashon kana manera mester kana. Nos sa ke situashon no ta fásil, e ta difísil, difísil pa manehá tambe sigur sigur, pero mester kuminsá pensa riba alternativanan, kuminsá pensa out of the box pa yuda nos deporte aki na Aruba pasobra ku deporte ta un parti esensial den desaroyo di kada ser humano, spesialmente nos chikitinnan ku ta bini Aruba. Nan ta lanta ku un balor asina grandi agregá ku wow, nos no tin plaka pa paga esei. Televidentenan ku gran honor awe den Time Out nos amigo Nigel Nett. Nigel, masha danki. Hopi forsa ruman, hopi suerte, pasobra bo mester dje. Thank you.